Halo anak-anak nih semuanya, masih semangat kan? Nah, sekarang kita masuk ke pelajaran kedua, yaitu pelajaran bahasa Indonesia, ya, Nak. Nah, pelajaran bahasa Indonesia kita hari ini dari tema 2 halaman 55 ya. Kamu buka buku kamu, di situ ada sebuah dongeng. Nah, mari kita baca dongeng yang berjudul Ayam Jago Baru. Ayam Jago Baru, pengarang anonim. Ada ayam jago baru di suatu dusun. Dia datang dari kota yang jauh sekali. Suatu ketika, ayam jago terjaga dari tidurnya. Matanya yang masih mengantuk perlahan terbuka. Di langit, dia melihat benda bundar berwarna kuning kemasan. Itu pasti matahari, pikirnya. Maka, walaupun dia masih mengantuk, dia melompat ke atas pagar. Kukuruyuk! Hari sudah pagi. Kokoknya keras-keras. Induk-induk ayam bergegas berlarian keluar. Mereka mulai mengais-ngais mencari makan. Wah, betapa gelapnya hari ini, keluh mereka. Tiba-tiba terbang melintas seekor burung hantu. Dia hinggap di pohon dekat mereka. Kamu siapa? Tanya si ayam jago baru. Aku burung hantu, jawabnya. Hai, mengapa kalian ribut-ribut di tengah malam begini? Si ayam jago tadi berkokok, itu tanda hari sudah pagi, ujar induk-induk ayam itu. Mereka kemudian ribut bergumam. Si burung hantu menepukkan sayapnya meminta mereka tenang. Iya, itu matahari sudah terbit di langit, ujar si jago. Si burung hantu tertawa terbahak-bahak. Itu bukan matahari, itu adalah bulan purnama, katanya. Induk-induk ayam kembali bergumam. Mereka kembali ke tempat masing-masing dan tidur lagi. Si ayam jago baru merasa malu. Dia berjanji besok lagi akan membuka kedua matanya lebar-lebar. Dia harus yakin yang dilihatnya adalah matahari. Setelah itu, baru dia akan berkokok. Nah, itu dia tadi dongeng ayam jago baru. Nah, sekarang kegiatan kamu adalah setelah mengamati dongeng tersebut, isilah teka-teki silang di bawah ini. Mendatar nomor 1, berarti kalau mendatar ke kanan ya, Nak. Benda yang dilihat ayam jago, yaitu bulan purnama ya. Nah, sekarang kamu perhatikan dulu ya, Nak, yang 2 menurun. Nah, di situ di bukunya tidak ada garisnya. Kamu buat di situ garisnya sehingga sampai 4 kotak ya, Nak. Jadi jawaban nomor 2 itu ada 4 huruf nanti 2 menurun. Oke, anak-anak Miss. Kamu gambar dengan rapi ya kolom teka-tekinya, dan ceritanya tidak usah ditulis ya, Nak. Oke, anak-anak Miss, semangat.